Psaume contre les ennemis injustes. Psaume dangereux. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie avec foi à travers les psaumes contre les ennemis injustes. Père éternel, je m'appuie sur ta parole vivante et puissante, et je viens dans ta présence pour réclamer ta justice. Toi seul connais ceux qui m'attaquent injustement, ceux qui me calomnient sans raison, ceux qui conspirent contre ma paix et cherchent ma chute. Seigneur, lève-toi en ma faveur. Comme il est écrit dans le psaume 35, versets 1 à 3. Seigneur, défends-moi contre ceux qui m'attaquent. Combats ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le bouclier large, et lève-toi pour venir à mon secours. Tire la lance et barre la route à mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Oui, Seigneur, sois mon bouclier aujourd'hui. Devant mes ennemis visibles et invisibles, interviens puissamment. Mets en déroute ceux qui se lèvent contre moi. Que ceux qui tendent des pièges tombent eux-mêmes dedans. Que leur propre malice se retourne contre eux. Père, renverse les plans secrets des méchants. Je proclame le psaume 37, versets 12 à 15. Le méchant forme des projets contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la conduite est droite. Mais leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs se briseront. Seigneur, ris de mes ennemis. Ils m'ont pris pour leur cible, mais c'est toi leur véritable adversaire, car je suis ton enfant. Interviens, Seigneur. Envoie ta confusion dans leur camp, que leurs armes se retournent contre eux-mêmes. Je déclare avec foi les paroles du psaume 55, versets 12 à 15. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas un adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. Mais c'est toi, un homme comme moi, mon compagnon, toi que je regardais comme mon égal, toi dont l'intimité m'était agréable, nous allions ensemble, au milieu de la foule, dans la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Seigneur, tu connais la trahison que j'ai vécue. Ce ne sont pas des étrangers, mais des proches, des amis, des frères, des sœurs, ceux à qui j'ai ouvert mon cœur, ceux en qui j'ai eu confiance. Mais ils ont planté le couteau dans mon dos. Père, regarde leur méchanceté. Délivre-moi de leurs ruses et de leurs pièges. Je proclame maintenant le psaume 58, versets 6 à 11. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Éternel, arrache les crocs des lionceaux. Qu'ils disparaissent comme des eaux qui s'écoulent, qu'ils ne tirent que des flèches émoussées. Qu'ils passent comme l'escargot qui se fond en avançant, comme l'avorton d'une femme qui n'a pas vu le soleil. Avant que vos marmites sentent l'épine, verte ou enflammée, le tourbillon l'emportera. Le juste se réjouira, car il aura vu la vengeance. Il lavera ses pieds dans le sang des méchants, et l'on dira, oui, il y a une récompense pour le juste. Oui, il y a un Dieu qui juge sur la terre. Père, ce n'est pas par haine que je prononce ces paroles, mais par foi et par obéissance à ta justice. Tu as dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Seigneur, agis. Lève-toi comme un guerrier. Défends ta cause en moi. Que ceux qui m'attaquent sans cause voient ta main s'étendre avec puissance. Je prie maintenant avec les paroles du psaume 59, versets 1 à 5. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes sanguinaires. Car les voilà aux aguets de ma vie, des puissants complotent contre moi, sans que je sois coupable, sans que j'aie péché, ô Éternel. Malgré mon innocence, ils accourent, ils se préparent. Réveille-toi, viens à ma rencontre, regarde. Toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations, n'aie pitié d'aucun des traîtres criminels. Seigneur, ils m'entourent sans raison, ils me détestent sans motif, ils complotent dans l'ombre,
Il sourit devant moi, mais médite le mal derrière mon dos. Seigneur, je ne suis pas sans faute, mais dans cette situation, tu sais que je suis innocent. Je viens à toi pour te demander secours, délivrance et justice. Sois mon abri, sois mon défenseur. Je m'appuie maintenant sur le psaume 109, versets 2 à 5 et versets 17 à 19. Car des bouches méchantes et trompeuses s'ouvrent contre moi. Elles me parlent avec une langue menteuse. Elles m'environnent de discours haineux et me font la guerre sans cause. En retour de mon amour, elles m'accusent, et moi, je recours à la prière. Elles me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne trouvait aucun plaisir dans la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Il revêtait la malédiction comme un vêtement, qu'elle pénètre en lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un manteau dont il se couvre, comme une ceinture dont il est toujours ceint. Seigneur, ces paroles sont dures, mais elles expriment la douleur que je ressens face à l'injustice. Tu es un Dieu juste et saint, et je ne prends pas plaisir à voir les autres tomber, mais je remets entre tes mains ceux qui cherchent à me détruire. Qu'ils récoltent ce qu'ils sèment selon ta justice, qu'ils goûtent à ce qu'ils m'ont fait subir, s'ils ne se repentent pas. Et enfin, je proclame le psaume 137, versets 7 à 9. Éternel, souviens-toi des fils d'Édom, qui, dans la journée de Jérusalem, disaient « Rasez-la, rasez-la jusqu'à ses fondements. Fille de Babylone, destinée à la destruction, heureux qui te rendra ce que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes petits-enfants et les écrasera contre le rocher. Seigneur, ce psaume exprime la douleur d'un peuple trahi, humilié, détruit. C'est un cri de vengeance, mais surtout un cri de mémoire. Ne laisse pas l'ennemi s'en sortir dans l'impunité. Rends la justice, Seigneur. Et pendant que tu agis, fortifie mon cœur. Apprends-moi à attendre ton intervention. Donne-moi la paix dans la tempête, la force dans le combat et la foi dans le silence. Seigneur mon Dieu, toi qui sondes les cœurs et dévoiles les intentions les plus secrètes, je t'élève cette prière avec confiance. Tu es le Dieu des combats spirituels, le juge juste, le défenseur des opprimés, l'abri des innocents. Je ne veux pas me venger moi-même, car ta parole dit « À moi la vengeance, à moi la rétribution », dit l'Éternel. Romains chapitre 12, verset 19. C'est pourquoi je dépose toutes mes douleurs, mes blessures et mes combats à tes pieds. Je m'appuie sur ta justice divine, non sur mes propres forces. Je refuse de répondre au mal par le mal. Je refuse de nourrir l'amertume, mais je choisis de m'aligner avec ta parole et de prier selon tes psaumes, car ils expriment la profondeur de l'âme humaine dans ses luttes les plus intenses. Seigneur, je pardonne à ceux qui m'ont offensé, non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que je veux marcher libre. Délivre-moi de l'esprit de vengeance, mais ne me laisse pas sans défense. Protège-moi de tout esprit de sorcellerie, de trahison, de malédiction ou d'injustice. Revêt-moi de ton armure, entoure-moi de tes anges, couvre-moi de ton sang précieux. Je déclare avec foi que toute langue qui s'élève contre moi en justice est condamnée, que tout filet que mes ennemis m'ont tendu, eux-mêmes y tomberont, que toute œuvre de ténèbres contre ma vie est détruite par le feu du Saint-Esprit, que la paix de Dieu règne en moi malgré la guerre, que la lumière du Seigneur éclaire mes pas et me garde du danger. Seigneur, manifeste ta gloire dans ma vie, que mes ennemis voient que tu es avec moi, que leurs œuvres soient confondues et que ton nom soit élevé. Je bénis ton saint nom, ô Éternel, et je t'élève, car tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tu es le Dieu des psaumes puissants, tu es le Dieu des délivrances, tu es le Dieu des miracles. À toi seul revient l'honneur, la gloire et la louange, maintenant et pour l'éternité. Amen. Psaume contre les ennemis injustes. Psaume dangereux. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie avec foi à travers les psaumes contre les ennemis injustes.
Père éternel, je m'appuie sur ta parole vivante et puissante, et je viens dans ta présence pour réclamer ta justice. Toi seul connais ceux qui m'attaquent injustement, ceux qui me calomnient sans raison, ceux qui conspirent contre ma paix et cherchent ma chute. Seigneur, lève-toi en ma faveur. Comme il est écrit dans le psaume 35, versets 1 à 3. Seigneur, défends-moi contre ceux qui m'attaquent. Combats ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le bouclier large, et lève-toi pour venir à mon secours. Tire la lance et barre la route à mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Oui, Seigneur, sois mon bouclier aujourd'hui. Devant mes ennemis visibles et invisibles, interviens puissamment. Mets en déroute ceux qui se lèvent contre moi. Que ceux qui tendent des pièges tombent eux-mêmes dedans. Que leur propre malice se retourne contre eux. Père, renverse les plans secrets des méchants. Je proclame le psaume 37, versets 12 à 15. Le méchant forme des projets contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la conduite est droite. Mais leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs se briseront. Seigneur, ris de mes ennemis. Ils m'ont pris pour leur cible, mais c'est toi leur véritable adversaire, car je suis ton enfant. Interviens, Seigneur. Envoie ta confusion dans leur camp, que leurs armes se retournent contre eux-mêmes. Je déclare avec foi les paroles du psaume 55, versets 12 à 15. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas un adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. Mais c'est toi, un homme comme moi, mon compagnon, toi que je regardais comme mon égal, toi dont l'intimité m'était agréable, nous allions ensemble, au milieu de la foule, dans la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Seigneur, tu connais la trahison que j'ai vécue. Ce ne sont pas des étrangers, mais des proches, des amis, des frères, des sœurs, ceux à qui j'ai ouvert mon cœur, ceux en qui j'ai eu confiance. Mais ils ont planté le couteau dans mon dos. Père, regarde leur méchanceté. Délivre-moi de leurs ruses et de leurs pièges. Je proclame maintenant le psaume 58, versets 6 à 11. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Éternel, arrache les crocs des lionceaux. Qu'ils disparaissent comme des eaux qui s'écoulent, qu'ils ne tirent que des flèches émoussées, qu'ils passent comme l'escargot qui se fond en avançant, comme l'avorton d'une femme qui n'a pas vu le soleil. Avant que vos marmites sentent l'épine, verte ou enflammée, le tourbillon l'emportera. Le juste se réjouira, car il aura vu la vengeance. Il lavera ses pieds dans le sang des méchants, et l'on dira, oui, il y a une récompense pour le juste. Oui, il y a un Dieu qui juge sur la terre. Père, ce n'est pas par haine que je prononce ces paroles, mais par foi et par obéissance à ta justice. Tu as dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Seigneur, agis. Lève-toi comme un guerrier. Défends ta cause en moi. Que ceux qui m'attaquent sans cause voient ta main s'étendre avec puissance. Je prie maintenant avec les paroles du psaume 59, versets 1 à 5. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes sanguinaires. Car les voilà aux aguets de ma vie, des puissants complotent contre moi, sans que je sois coupable, sans que j'aie péché, ô Éternel. Malgré mon innocence, ils accourent, ils se préparent. Réveille-toi, viens à ma rencontre, regarde. Toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations, n'aie pitié d'aucun des traîtres criminels. Seigneur, ils m'entourent sans raison, ils me détestent sans motif, ils complotent dans l'ombre, ils sourient devant moi, mais méditent le mal derrière mon dos. Seigneur, je ne suis pas sans faute, mais dans cette situation, tu sais que je suis innocent.
Je viens à toi pour te demander secours, délivrance et justice. Sois mon abri, sois mon défenseur. Je m'appuie maintenant sur le psaume 109, versets 2 à 5 et versets 17 à 19. Car des bouches méchantes et trompeuses s'ouvrent contre moi. Elles me parlent avec une langue menteuse. Elles m'environnent de discours haineux et me font la guerre sans cause. En retour de mon amour, elles m'accusent, et moi, je recours à la prière. Elles me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne trouvait aucun plaisir dans la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Il revêtait la malédiction comme un vêtement, qu'elle pénètre en lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un manteau dont il se couvre, comme une ceinture dont il est toujours ceint. Seigneur, ces paroles sont dures, mais elles expriment la douleur que je ressens face à l'injustice. Tu es un Dieu juste et saint, et je ne prends pas plaisir à voir les autres tomber, mais je remets entre tes mains ceux qui cherchent à me détruire. Qu'ils récoltent ce qu'ils sèment selon ta justice, qu'ils goûtent à ce qu'ils m'ont fait subir, s'ils ne se repentent pas. Et enfin, je proclame le psaume 137, versets 7 à 9. Éternel, souviens-toi des fils d'Édom, qui, dans la journée de Jérusalem, disaient « Rasez-la, rasez-la jusqu'à ses fondements. Fille de Babylone, destinée à la destruction, heureux qui te rendra ce que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes petits-enfants et les écrasera contre le rocher. Seigneur, ce psaume exprime la douleur d'un peuple trahi, humilié, détruit. C'est un cri de vengeance, mais surtout un cri de mémoire. Ne laisse pas l'ennemi s'en sortir dans l'impunité. Rends la justice, Seigneur. Et pendant que tu agis, fortifie mon cœur. Apprends-moi à attendre ton intervention. Donne-moi la paix dans la tempête, la force dans le combat et la foi dans le silence. Seigneur mon Dieu, toi qui sondes les cœurs et dévoiles les intentions les plus secrètes, je t'élève cette prière avec confiance. Tu es le Dieu des combats spirituels, le juge juste, le défenseur des opprimés, l'abri des innocents. Je ne veux pas me venger moi-même, car ta parole dit « À moi la vengeance, à moi la rétribution », dit l'Éternel. Romains chapitre 12, verset 19. C'est pourquoi je dépose toutes mes douleurs, mes blessures et mes combats à tes pieds. Je m'appuie sur ta justice divine, non sur mes propres forces. Je refuse de répondre au mal par le mal. Je refuse de nourrir l'amertume, mais je choisis de m'aligner avec ta parole et de prier selon tes psaumes, car ils expriment la profondeur de l'âme humaine dans ses luttes les plus intenses. Seigneur, je pardonne à ceux qui m'ont offensé, non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que je veux marcher libre. Délivre-moi de l'esprit de vengeance, mais ne me laisse pas sans défense. Protège-moi de tout esprit de sorcellerie, de trahison, de malédiction ou d'injustice. Revêt-moi de ton armure, entoure-moi de tes anges, couvre-moi de ton sang précieux. Je déclare avec foi que toute langue qui s'élève contre moi en justice est condamnée, que tout filet que mes ennemis m'ont tendu, eux-mêmes y tomberont, que toute œuvre de ténèbres contre ma vie est détruite par le feu du Saint-Esprit, que la paix de Dieu règne en moi malgré la guerre, que la lumière du Seigneur éclaire mes pas et me garde du danger. Seigneur, manifeste ta gloire dans ma vie, que mes ennemis voient que tu es avec moi, que leurs œuvres soient confondues et que ton nom soit élevé. Je bénis ton saint nom, ô Éternel, et je t'élève, car tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tu es le Dieu des psaumes puissants, tu es le Dieu des délivrances, tu es le Dieu des miracles. À toi seul revient l'honneur, la gloire et la louange, maintenant et pour l'éternité. Amen. Psaume contre les ennemis injustes. Psaume dangereux. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie avec foi à travers les psaumes contre les ennemis injustes. Père éternel, je m'appuie sur ta parole vivante et puissante, et je viens dans ta présence pour réclamer ta justice. Toi seul connais ceux qui m'attaquent injustement.
ceux qui me calomnient sans raison, ceux qui conspirent contre ma paix et cherchent ma chute. Seigneur, lève-toi en ma faveur. Comme il est écrit dans le psaume 35, versets 1 à 3. Seigneur, défends-moi contre ceux qui m'attaquent. Combats ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le bouclier large, et lève-toi pour venir à mon secours. Tire la lance et barre la route à mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Oui, Seigneur, sois mon bouclier aujourd'hui. Devant mes ennemis visibles et invisibles, interviens puissamment. Mets en déroute ceux qui se lèvent contre moi. Que ceux qui tendent des pièges tombent eux-mêmes dedans. Que leur propre malice se retourne contre eux. Père, renverse les plans secrets des méchants. Je proclame le psaume 37, versets 12 à 15. Le méchant forme des projets contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la conduite est droite. Mais leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs se briseront. Seigneur, ris de mes ennemis. Ils m'ont pris pour leur cible, mais c'est toi leur véritable adversaire, car je suis ton enfant. Interviens, Seigneur. Envoie ta confusion dans leur camp, que leurs armes se retournent contre eux-mêmes. Je déclare avec foi les paroles du psaume 55, versets 12 à 15. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas un adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. Mais c'est toi, un homme comme moi, mon compagnon, toi que je regardais comme mon égal, toi dont l'intimité m'était agréable, nous allions ensemble, au milieu de la foule, dans la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Seigneur, tu connais la trahison que j'ai vécue. Ce ne sont pas des étrangers, mais des proches, des amis, des frères, des sœurs, ceux à qui j'ai ouvert mon cœur, ceux en qui j'ai eu confiance. Mais ils ont planté le couteau dans mon dos. Père, regarde leur méchanceté. Délivre-moi de leurs ruses et de leurs pièges. Je proclame maintenant le psaume 58, versets 6 à 11. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Éternel, arrache les crocs des lionceaux. Qu'ils disparaissent comme des eaux qui s'écoulent, qu'ils ne tirent que des flèches émoussées, qu'ils passent comme l'escargot qui se fond en avançant, comme l'avorton d'une femme qui n'a pas vu le soleil. Avant que vos marmites sentent l'épine, verte ou enflammée, le tourbillon l'emportera. Le juste se réjouira, car il aura vu la vengeance. Il lavera ses pieds dans le sang des méchants, et l'on dira, oui, il y a une récompense pour le juste. Oui, il y a un Dieu qui juge sur la terre. Père, ce n'est pas par haine que je prononce ces paroles, mais par foi et par obéissance à ta justice. Tu as dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Seigneur, agis. Lève-toi comme un guerrier. Défends ta cause en moi. Que ceux qui m'attaquent sans cause voient ta main s'étendre avec puissance. Je prie maintenant avec les paroles du psaume 59, versets 1 à 5. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes sanguinaires. Car les voilà aux aguets de ma vie, des puissants complotent contre moi, sans que je sois coupable, sans que j'aie péché, ô Éternel. Malgré mon innocence, ils accourent, ils se préparent. Réveille-toi, viens à ma rencontre, regarde. Toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations, n'aie pitié d'aucun des traîtres criminels. Seigneur, ils m'entourent sans raison, ils me détestent sans motif, ils complotent dans l'ombre, ils sourient devant moi, mais méditent le mal derrière mon dos. Seigneur, je ne suis pas sans faute, mais dans cette situation, tu sais que je suis innocent. Je viens à toi pour te demander secours, délivrance et justice. Sois mon abri, sois mon défenseur. Je m'appuie maintenant sur le psaume 109,
versets 2 à 5 et versets 17 à 19. Car des bouches méchantes et trompeuses s'ouvrent contre moi. Elles me parlent avec une langue menteuse. Elles m'environnent de discours haineux et me font la guerre sans cause. En retour de mon amour, elles m'accusent, et moi, je recours à la prière. Elles me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne trouvait aucun plaisir dans la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Il revêtait la malédiction comme un vêtement, qu'elle pénètre en lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un manteau dont il se couvre, comme une ceinture dont il est toujours ceint. Seigneur, ces paroles sont dures, mais elles expriment la douleur que je ressens face à l'injustice. Tu es un Dieu juste et saint, et je ne prends pas plaisir à voir les autres tomber, mais je remets entre tes mains ceux qui cherchent à me détruire. Qu'ils récoltent ce qu'ils sèment selon ta justice, qu'ils goûtent à ce qu'ils m'ont fait subir, s'ils ne se repentent pas. Et enfin, je proclame le psaume 137, versets 7 à 9. Éternel, souviens-toi des fils d'Édom, qui, dans la journée de Jérusalem, disaient « Rasez-la, rasez-la jusqu'à ses fondements. Fille de Babylone, destinée à la destruction, heureux qui te rendra ce que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes petits-enfants et les écrasera contre le rocher. » Seigneur, ce psaume exprime la douleur d'un peuple trahi, humilié, détruit. C'est un cri de vengeance, mais surtout un cri de mémoire. Ne laisse pas l'ennemi s'en sortir dans l'impunité. Rends la justice, Seigneur. Et pendant que tu agis, fortifie mon cœur. Apprends-moi à attendre ton intervention. Donne-moi la paix dans la tempête, la force dans le combat et la foi dans le silence. Seigneur mon Dieu, toi qui sondes les cœurs et dévoiles les intentions les plus secrètes, je t'élève cette prière avec confiance. Tu es le Dieu des combats spirituels, le juge juste, le défenseur des opprimés, l'abri des innocents. Je ne veux pas me venger moi-même, car ta parole dit « À moi la vengeance, à moi la rétribution », dit l'Éternel. Romains chapitre 12, verset 19. C'est pourquoi je dépose toutes mes douleurs, mes blessures et mes combats à tes pieds. Je m'appuie sur ta justice divine, non sur mes propres forces. Je refuse de répondre au mal par le mal. Je refuse de nourrir l'amertume, mais je choisis de m'aligner avec ta parole et de prier selon tes psaumes, car ils expriment la profondeur de l'âme humaine dans ses luttes les plus intenses. Seigneur, je pardonne à ceux qui m'ont offensé, non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que je veux marcher libre. Délivre-moi de l'esprit de vengeance, mais ne me laisse pas sans défense. Protège-moi de tout esprit de sorcellerie, de trahison, de malédiction ou d'injustice. Revêt-moi de ton armure, entoure-moi de tes anges, couvre-moi de ton sang précieux. Je déclare avec foi que toute langue qui s'élève contre moi en justice est condamnée, que tout filet que mes ennemis m'ont tendu, eux-mêmes y tomberont, que toute œuvre de ténèbres contre ma vie est détruite par le feu du Saint-Esprit, que la paix de Dieu règne en moi malgré la guerre, que la lumière du Seigneur éclaire mes pas et me garde du danger. Seigneur, manifeste ta gloire dans ma vie, que mes ennemis voient que tu es avec moi, que leurs œuvres soient confondues et que ton nom soit élevé. Je bénis ton saint nom, ô Éternel, et je t'élève, car tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tu es le Dieu des psaumes puissants, tu es le Dieu des délivrances, tu es le Dieu des miracles. À toi seul revient l'honneur, la gloire et la louange, maintenant et pour l'éternité. Amen. Psaume contre les ennemis injustes. Psaume dangereux. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie avec foi à travers les psaumes contre les ennemis injustes. Père éternel, je m'appuie sur ta parole vivante et puissante, et je viens dans ta présence pour réclamer ta justice. Toi seul connais ceux qui m'attaquent injustement, ceux qui me calomnient sans raison, ceux qui conspirent contre ma paix et cherchent ma chute. Seigneur, lève-toi en ma faveur.
comme il est écrit dans le psaume 35, versets 1 à 3. Seigneur, défends-moi contre ceux qui m'attaquent. Combats ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le bouclier large, et lève-toi pour venir à mon secours. Tire la lance et barre la route à mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Oui, Seigneur, sois mon bouclier aujourd'hui. Devant mes ennemis visibles et invisibles, interviens puissamment. Mets en déroute ceux qui se lèvent contre moi. Que ceux qui tendent des pièges tombent eux-mêmes dedans. Que leur propre malice se retourne contre eux. Père, renverse les plans secrets des méchants. Je proclame le psaume 37, versets 12 à 15. Le méchant forme des projets contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la conduite est droite. Mais leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs se briseront. Seigneur, ris de mes ennemis. Ils m'ont pris pour leur cible, mais c'est toi leur véritable adversaire, car je suis ton enfant. Interviens, Seigneur. Envoie ta confusion dans leur camp, que leurs armes se retournent contre eux-mêmes. Je déclare avec foi les paroles du psaume 55, versets 12 à 15. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas un adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. Mais c'est toi, un homme comme moi, mon compagnon, toi que je regardais comme mon égal, toi dont l'intimité m'était agréable, nous allions ensemble, au milieu de la foule, dans la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Seigneur, tu connais la trahison que j'ai vécue. Ce ne sont pas des étrangers, mais des proches, des amis, des frères, des sœurs, ceux à qui j'ai ouvert mon cœur, ceux en qui j'ai eu confiance. Mais ils ont planté le couteau dans mon dos. Père, regarde leur méchanceté. Délivre-moi de leurs ruses et de leurs pièges. Je proclame maintenant le psaume 58, versets 6 à 11. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Éternel, arrache les crocs des lionceaux. Qu'ils disparaissent comme des eaux qui s'écoulent, qu'ils ne tirent que des flèches émoussées, qu'ils passent comme l'escargot qui se fond en avançant, comme l'avorton d'une femme qui n'a pas vu le soleil. Avant que vos marmites sentent l'épine, verte ou enflammée, le tourbillon l'emportera. Le juste se réjouira, car il aura vu la vengeance. Il lavera ses pieds dans le sang des méchants, et l'on dira, oui, il y a une récompense pour le juste. Oui, il y a un Dieu qui juge sur la terre. Père, ce n'est pas par haine que je prononce ces paroles, mais par foi et par obéissance à ta justice. Tu as dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Seigneur, agis. Lève-toi comme un guerrier. Défends ta cause en moi. Que ceux qui m'attaquent sans cause voient ta main s'étendre avec puissance. Je prie maintenant avec les paroles du psaume 59, versets 1 à 5. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes sanguinaires. Car les voilà aux aguets de ma vie, des puissants complotent contre moi, sans que je sois coupable, sans que j'aie péché, ô Éternel. Malgré mon innocence, ils accourent, ils se préparent. Réveille-toi, viens à ma rencontre, regarde. Toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations, n'aie pitié d'aucun des traîtres criminels. Seigneur, ils m'entourent sans raison, ils me détestent sans motif, ils complotent dans l'ombre, ils sourient devant moi, mais méditent le mal derrière mon dos. Seigneur, je ne suis pas sans faute, mais dans cette situation, tu sais que je suis innocent. Je viens à toi pour te demander secours, délivrance et justice. Sois mon abri, sois mon défenseur. Je m'appuie maintenant sur le psaume 109, versets 2 à 5 et versets 17 à 19. Car des bouches méchantes et trompeuses s'ouvrent contre moi. Elles me parlent avec une langue menteuse.
Elles m'environnent de discours haineux et me font la guerre sans cause. En retour de mon amour, elles m'accusent, et moi, je recours à la prière. Elles me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne trouvait aucun plaisir dans la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Il revêtait la malédiction comme un vêtement, qu'elle pénètre en lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un manteau dont il se couvre, comme une ceinture dont il est toujours ceint. Seigneur, ces paroles sont dures, mais elles expriment la douleur que je ressens face à l'injustice. Tu es un Dieu juste et saint, et je ne prends pas plaisir à voir les autres tomber, mais je remets entre tes mains ceux qui cherchent à me détruire. Qu'ils récoltent ce qu'ils sèment selon ta justice, qu'ils goûtent à ce qu'ils m'ont fait subir, s'ils ne se repentent pas. Et enfin, je proclame le psaume 137, versets 7 à 9. Éternel, souviens-toi des fils d'Édom, qui, dans la journée de Jérusalem, disaient « Rasez-la, rasez-la jusqu'à ses fondements. Fille de Babylone, destinée à la destruction, heureux qui te rendra ce que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes petits-enfants et les écrasera contre le rocher. Seigneur, ce psaume exprime la douleur d'un peuple trahi, humilié, détruit. C'est un cri de vengeance, mais surtout un cri de mémoire. Ne laisse pas l'ennemi s'en sortir dans l'impunité. Rends la justice, Seigneur. Et pendant que tu agis, fortifie mon cœur. Apprends-moi à attendre ton intervention. Donne-moi la paix dans la tempête, la force dans le combat et la foi dans le silence. Seigneur mon Dieu, toi qui sondes les cœurs et dévoiles les intentions les plus secrètes, je t'élève cette prière avec confiance. Tu es le Dieu des combats spirituels, le juge juste, le défenseur des opprimés, l'abri des innocents. Je ne veux pas me venger moi-même, car ta parole dit « À moi la vengeance, à moi la rétribution », dit l'Éternel. Romains chapitre 12, verset 19. C'est pourquoi je dépose toutes mes douleurs, mes blessures et mes combats à tes pieds. Je m'appuie sur ta justice divine, non sur mes propres forces. Je refuse de répondre au mal par le mal. Je refuse de nourrir l'amertume, mais je choisis de m'aligner avec ta parole et de prier selon tes psaumes, car ils expriment la profondeur de l'âme humaine dans ses luttes les plus intenses. Seigneur, je pardonne à ceux qui m'ont offensé, non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que je veux marcher libre. Délivre-moi de l'esprit de vengeance, mais ne me laisse pas sans défense. Protège-moi de tout esprit de sorcellerie, de trahison, de malédiction ou d'injustice. Revêt-moi de ton armure, entoure-moi de tes anges, couvre-moi de ton sang précieux. Je déclare avec foi que toute langue qui s'élève contre moi en justice est condamnée, que tout filet que mes ennemis m'ont tendu, eux-mêmes y tomberont, que toute œuvre de ténèbres contre ma vie est détruite par le feu du Saint-Esprit, que la paix de Dieu règne en moi malgré la guerre, que la lumière du Seigneur éclaire mes pas et me garde du danger. Seigneur, manifeste ta gloire dans ma vie, que mes ennemis voient que tu es avec moi, que leurs œuvres soient confondues et que ton nom soit élevé. Je bénis ton saint nom, ô Éternel, et je t'élève, car tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tu es le Dieu des psaumes puissants, tu es le Dieu des délivrances, tu es le Dieu des miracles. À toi seul revient l'honneur, la gloire et la louange, maintenant et pour l'éternité. Amen. Psaume contre les ennemis injustes. Psaume dangereux. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie avec foi à travers les psaumes contre les ennemis injustes. Père éternel, je m'appuie sur ta parole vivante et puissante, et je viens dans ta présence pour réclamer ta justice. Toi seul connais ceux qui m'attaquent injustement, ceux qui me calomnient sans raison, ceux qui conspirent contre ma paix et cherchent ma chute. Seigneur, lève-toi en ma faveur. Comme il est écrit dans le psaume 35, versets 1 à 3. Seigneur, défends-moi contre ceux qui m'attaquent. Combats ceux qui me combattent.
Prends le bouclier et le bouclier large, et lève-toi pour venir à mon secours. Tire la lance et barre la route à mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Oui, Seigneur, sois mon bouclier aujourd'hui. Devant mes ennemis visibles et invisibles, interviens puissamment. Mets en déroute ceux qui se lèvent contre moi. Que ceux qui tendent des pièges tombent eux-mêmes dedans. Que leur propre malice se retourne contre eux. Père, renverse les plans secrets des méchants. Je proclame le psaume 37, versets 12 à 15. Le méchant forme des projets contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la conduite est droite. Mais leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs se briseront. Seigneur, ris de mes ennemis. Ils m'ont pris pour leur cible, mais c'est toi leur véritable adversaire, car je suis ton enfant. Interviens, Seigneur. Envoie ta confusion dans leur camp, que leurs armes se retournent contre eux-mêmes. Je déclare avec foi les paroles du psaume 55, versets 12 à 15. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas un adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. Mais c'est toi, un homme comme moi, mon compagnon, toi que je regardais comme mon égal, toi dont l'intimité m'était agréable, nous allions ensemble, au milieu de la foule, dans la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Seigneur, tu connais la trahison que j'ai vécue. Ce ne sont pas des étrangers, mais des proches, des amis, des frères, des sœurs, ceux à qui j'ai ouvert mon cœur, ceux en qui j'ai eu confiance. Mais ils ont planté le couteau dans mon dos. Père, regarde leur méchanceté. Délivre-moi de leurs ruses et de leurs pièges. Je proclame maintenant le psaume 58, versets 6 à 11. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Éternel, arrache les crocs des lionceaux. Qu'ils disparaissent comme des eaux qui s'écoulent, qu'ils ne tirent que des flèches émoussées, qu'ils passent comme l'escargot qui se fond en avançant, comme l'avorton d'une femme qui n'a pas vu le soleil. Avant que vos marmites sentent l'épine, verte ou enflammée, le tourbillon l'emportera. Le juste se réjouira, car il aura vu la vengeance. Il lavera ses pieds dans le sang des méchants, et l'on dira, oui, il y a une récompense pour le juste. Oui, il y a un Dieu qui juge sur la terre. Père, ce n'est pas par haine que je prononce ces paroles, mais par foi et par obéissance à ta justice. Tu as dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Seigneur, agis. Lève-toi comme un guerrier. Défends ta cause en moi. Que ceux qui m'attaquent sans cause voient ta main s'étendre avec puissance. Je prie maintenant avec les paroles du psaume 59, versets 1 à 5. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes sanguinaires. Car les voilà aux aguets de ma vie, des puissants complotent contre moi, sans que je sois coupable, sans que j'aie péché, ô Éternel. Malgré mon innocence, ils accourent, ils se préparent. Réveille-toi, viens à ma rencontre, regarde. Toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations, n'aie pitié d'aucun des traîtres criminels. Seigneur, ils m'entourent sans raison, ils me détestent sans motif, ils complotent dans l'ombre, ils sourient devant moi, mais méditent le mal derrière mon dos. Seigneur, je ne suis pas sans faute, mais dans cette situation, tu sais que je suis innocent. Je viens à toi pour te demander secours, délivrance et justice. Sois mon abri, sois mon défenseur. Je m'appuie maintenant sur le psaume 109, versets 2 à 5 et versets 17 à 19. Car des bouches méchantes et trompeuses s'ouvrent contre moi. Elles me parlent avec une langue menteuse. Elles m'environnent de discours haineux et me font la guerre sans cause. En retour de mon amour, elles m'accusent, et moi, je recours à la prière.
Elles me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne trouvait aucun plaisir dans la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Il revêtait la malédiction comme un vêtement, qu'elle pénètre en lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un manteau dont il se couvre, comme une ceinture dont il est toujours ceint. Seigneur, ces paroles sont dures, mais elles expriment la douleur que je ressens face à l'injustice. Tu es un Dieu juste et saint, et je ne prends pas plaisir à voir les autres tomber, mais je remets entre tes mains ceux qui cherchent à me détruire. Qu'ils récoltent ce qu'ils sèment selon ta justice, qu'ils goûtent à ce qu'ils m'ont fait subir, s'ils ne se repentent pas. Et enfin, je proclame le psaume 137, versets 7 à 9. Éternel, souviens-toi des fils d'Édom, qui, dans la journée de Jérusalem, disaient « Rasez-la, rasez-la jusqu'à ses fondements. » Fille de Babylone, destinée à la destruction, heureux qui te rendra ce que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes petits-enfants et les écrasera contre le rocher. Seigneur, ce psaume exprime la douleur d'un peuple trahi, humilié, détruit. C'est un cri de vengeance, mais surtout un cri de mémoire. Ne laisse pas l'ennemi s'en sortir dans l'impunité. Rends la justice, Seigneur. Et pendant que tu agis, fortifie mon cœur. Apprends-moi à attendre ton intervention. Donne-moi la paix dans la tempête, la force dans le combat et la foi dans le silence. Seigneur mon Dieu, toi qui sondes les cœurs et dévoiles les intentions les plus secrètes, je t'élève cette prière avec confiance. Tu es le Dieu des combats spirituels, le juge juste, le défenseur des opprimés, l'abri des innocents. Je ne veux pas me venger moi-même, car ta parole dit « À moi la vengeance, à moi la rétribution », dit l'Éternel. Romains chapitre 12, verset 19. C'est pourquoi je dépose toutes mes douleurs, mes blessures et mes combats à tes pieds. Je m'appuie sur ta justice divine, non sur mes propres forces. Je refuse de répondre au mal par le mal. Je refuse de nourrir l'amertume, mais je choisis de m'aligner avec ta parole et de prier selon tes psaumes, car ils expriment la profondeur de l'âme humaine dans ses luttes les plus intenses. Seigneur, je pardonne à ceux qui m'ont offensé, non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que je veux marcher libre. Délivre-moi de l'esprit de vengeance, mais ne me laisse pas sans défense. Protège-moi de tout esprit de sorcellerie, de trahison, de malédiction ou d'injustice. Revêt-moi de ton armure, entoure-moi de tes anges, couvre-moi de ton sang précieux. Je déclare avec foi que toute langue qui s'élève contre moi en justice est condamnée, que tout filet que mes ennemis m'ont tendu, eux-mêmes y tomberont, que toute œuvre de ténèbres contre ma vie est détruite par le feu du Saint-Esprit, que la paix de Dieu règne en moi malgré la guerre, que la lumière du Seigneur éclaire mes pas et me garde du danger. Seigneur, manifeste ta gloire dans ma vie, que mes ennemis voient que tu es avec moi, que leurs œuvres soient confondues et que ton nom soit élevé. Je bénis ton saint nom, ô Éternel, et je t'élève, car tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tu es le Dieu des psaumes puissants, tu es le Dieu des délivrances, tu es le Dieu des miracles. À toi seul revient l'honneur, la gloire et la louange, maintenant et pour l'éternité. Amen. Psaume contre les ennemis injustes. Psaume dangereux. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie avec foi à travers les psaumes contre les ennemis injustes. Père éternel, je m'appuie sur ta parole vivante et puissante, et je viens dans ta présence pour réclamer ta justice. Toi seul connais ceux qui m'attaquent injustement, ceux qui me calomnient sans raison, ceux qui conspirent contre ma paix et cherchent ma chute. Seigneur, lève-toi en ma faveur. Comme il est écrit dans le psaume 35, versets 1 à 3. Seigneur, défends-moi contre ceux qui m'attaquent. Combats ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le bouclier large, et lève-toi pour venir à mon secours. Tire la lance et barre la route à mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut.
Oui, Seigneur, sois mon bouclier aujourd'hui. Devant mes ennemis visibles et invisibles, interviens puissamment. Mets en déroute ceux qui se lèvent contre moi. Que ceux qui tendent des pièges tombent eux-mêmes dedans. Que leur propre malice se retourne contre eux. Père, renverse les plans secrets des méchants. Je proclame le psaume 37, versets 12 à 15. Le méchant forme des projets contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la conduite est droite. Mais leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs se briseront. Seigneur, ris de mes ennemis. Ils m'ont pris pour leur cible, mais c'est toi leur véritable adversaire, car je suis ton enfant. Interviens, Seigneur. Envoie ta confusion dans leur camp, que leurs armes se retournent contre eux-mêmes. Je déclare avec foi les paroles du psaume 55, versets 12 à 15. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas un adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. Mais c'est toi, un homme comme moi, mon compagnon, toi que je regardais comme mon égal, toi dont l'intimité m'était agréable, nous allions ensemble, au milieu de la foule, dans la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Seigneur, tu connais la trahison que j'ai vécue. Ce ne sont pas des étrangers, mais des proches, des amis, des frères, des sœurs, ceux à qui j'ai ouvert mon cœur, ceux en qui j'ai eu confiance. Mais ils ont planté le couteau dans mon dos. Père, regarde leur méchanceté. Délivre-moi de leurs ruses et de leurs pièges. Je proclame maintenant le psaume 58, versets 6 à 11. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Éternel, arrache les crocs des lionceaux. Qu'ils disparaissent comme des eaux qui s'écoulent, qu'ils ne tirent que des flèches émoussées, qu'ils passent comme l'escargot qui se fond en avançant, comme l'avorton d'une femme qui n'a pas vu le soleil. Avant que vos marmites sentent l'épine, verte ou enflammée, le tourbillon l'emportera. Le juste se réjouira, car il aura vu la vengeance. Il lavera ses pieds dans le sang des méchants, et l'on dira, oui, il y a une récompense pour le juste. Oui, il y a un Dieu qui juge sur la terre. Père, ce n'est pas par haine que je prononce ces paroles, mais par foi et par obéissance à ta justice. Tu as dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Seigneur, agis. Lève-toi comme un guerrier. Défends ta cause en moi. Que ceux qui m'attaquent sans cause voient ta main s'étendre avec puissance. Je prie maintenant avec les paroles du psaume 59, versets 1 à 5. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes sanguinaires. Car les voilà aux aguets de ma vie, des puissants complotent contre moi, sans que je sois coupable, sans que j'aie péché, ô Éternel. Malgré mon innocence, ils accourent, ils se préparent. Réveille-toi, viens à ma rencontre, regarde. Toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations, n'aie pitié d'aucun des traîtres criminels. Seigneur, ils m'entourent sans raison, ils me détestent sans motif, ils complotent dans l'ombre, ils sourient devant moi, mais méditent le mal derrière mon dos. Seigneur, je ne suis pas sans faute, mais dans cette situation, tu sais que je suis innocent. Je viens à toi pour te demander secours, délivrance et justice. Sois mon abri, sois mon défenseur. Je m'appuie maintenant sur le psaume 109, versets 2 à 5 et versets 17 à 19. Car des bouches méchantes et trompeuses s'ouvrent contre moi. Elles me parlent avec une langue menteuse. Elles m'environnent de discours haineux et me font la guerre sans cause. En retour de mon amour, elles m'accusent, et moi, je recours à la prière. Elles me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne trouvait aucun plaisir dans la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui.
Il revêtait la malédiction comme un vêtement, qu'elle pénètre en lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un manteau dont il se couvre, comme une ceinture dont il est toujours ceint. Seigneur, ces paroles sont dures, mais elles expriment la douleur que je ressens face à l'injustice. Tu es un Dieu juste et saint, et je ne prends pas plaisir à voir les autres tomber, mais je remets entre tes mains ceux qui cherchent à me détruire. Qu'ils récoltent ce qu'ils sèment selon ta justice, qu'ils goûtent à ce qu'ils m'ont fait subir, s'ils ne se repentent pas. Et enfin, je proclame le psaume 137, versets 7 à 9. Éternel, souviens-toi des fils d'Édom, qui, dans la journée de Jérusalem, disaient « Rasez-la, rasez-la jusqu'à ses fondements. Fille de Babylone, destinée à la destruction, heureux qui te rendra ce que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes petits-enfants et les écrasera contre le rocher. » Seigneur, ce psaume exprime la douleur d'un peuple trahi, humilié, détruit. C'est un cri de vengeance, mais surtout un cri de mémoire. Ne laisse pas l'ennemi s'en sortir dans l'impunité. Rends la justice, Seigneur. Et pendant que tu agis, fortifie mon cœur. Apprends-moi à attendre ton intervention. Donne-moi la paix dans la tempête, la force dans le combat et la foi dans le silence. Seigneur mon Dieu, toi qui sondes les cœurs et dévoiles les intentions les plus secrètes, je t'élève cette prière avec confiance. Tu es le Dieu des combats spirituels, le juge juste, le défenseur des opprimés, l'abri des innocents. Je ne veux pas me venger moi-même, car ta parole dit « À moi la vengeance, à moi la rétribution », dit l'Éternel. Romains chapitre 12, verset 19. C'est pourquoi je dépose toutes mes douleurs, mes blessures et mes combats à tes pieds. Je m'appuie sur ta justice divine, non sur mes propres forces. Je refuse de répondre au mal par le mal. Je refuse de nourrir l'amertume, mais je choisis de m'aligner avec ta parole et de prier selon tes psaumes, car ils expriment la profondeur de l'âme humaine dans ses luttes les plus intenses. Seigneur, je pardonne à ceux qui m'ont offensé, non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que je veux marcher libre. Délivre-moi de l'esprit de vengeance, mais ne me laisse pas sans défense. Protège-moi de tout esprit de sorcellerie, de trahison, de malédiction ou d'injustice. Revêt-moi de ton armure, entoure-moi de tes anges, couvre-moi de ton sang précieux. Je déclare avec foi que toute langue qui s'élève contre moi en justice est condamnée, que tout filet que mes ennemis m'ont tendu, eux-mêmes y tomberont, que toute œuvre de ténèbres contre ma vie est détruite par le feu du Saint-Esprit, que la paix de Dieu règne en moi malgré la guerre, que la lumière du Seigneur éclaire mes pas et me garde du danger. Seigneur, manifeste ta gloire dans ma vie, que mes ennemis voient que tu es avec moi, que leurs œuvres soient confondues et que ton nom soit élevé. Je bénis ton saint nom, ô Éternel, et je t'élève, car tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tu es le Dieu des psaumes puissants, tu es le Dieu des délivrances, tu es le Dieu des miracles. À toi seul revient l'honneur, la gloire et la louange, maintenant et pour l'éternité. Amen. Psaume contre les ennemis injustes. Psaume dangereux. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie avec foi à travers les psaumes contre les ennemis injustes. Père éternel, je m'appuie sur ta parole vivante et puissante, et je viens dans ta présence pour réclamer ta justice. Toi seul connais ceux qui m'attaquent injustement, ceux qui me calomnient sans raison, ceux qui conspirent contre ma paix et cherchent ma chute. Seigneur, lève-toi en ma faveur. Comme il est écrit dans le psaume 35, versets 1 à 3. Seigneur, défends-moi contre ceux qui m'attaquent. Combats ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le bouclier large, et lève-toi pour venir à mon secours. Tire la lance et barre la route à mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Oui, Seigneur, sois mon bouclier aujourd'hui. Devant mes ennemis visibles et invisibles, interviens puissamment. Mets en déroute ceux qui se lèvent contre moi.
que ceux qui tendent des pièges tombent eux-mêmes dedans, que leur propre malice se retourne contre eux. Père, renverse les plans secrets des méchants. Je proclame le psaume 37, versets 12 à 15. Le méchant forme des projets contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la conduite est droite. Mais leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs se briseront. Seigneur, ris de mes ennemis. Ils m'ont pris pour leur cible, mais c'est toi leur véritable adversaire, car je suis ton enfant. Interviens, Seigneur. Envoie ta confusion dans leur camp, que leurs armes se retournent contre eux-mêmes. Je déclare avec foi les paroles du psaume 55, versets 12 à 15. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas un adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. Mais c'est toi, un homme comme moi, mon compagnon, toi que je regardais comme mon égal, toi dont l'intimité m'était agréable, nous allions ensemble, au milieu de la foule, dans la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Seigneur, tu connais la trahison que j'ai vécue. Ce ne sont pas des étrangers, mais des proches, des amis, des frères, des sœurs, ceux à qui j'ai ouvert mon cœur, ceux en qui j'ai eu confiance. Mais ils ont planté le couteau dans mon dos. Père, regarde leur méchanceté. Délivre-moi de leurs ruses et de leurs pièges. Je proclame maintenant le psaume 58, versets 6 à 11. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Éternel, arrache les crocs des lionceaux. Qu'ils disparaissent comme des eaux qui s'écoulent, qu'ils ne tirent que des flèches émoussées, qu'ils passent comme l'escargot qui se fond en avançant, comme l'avorton d'une femme qui n'a pas vu le soleil. Avant que vos marmites sentent l'épine, verte ou enflammée, le tourbillon l'emportera. Le juste se réjouira, car il aura vu la vengeance. Il lavera ses pieds dans le sang des méchants, et l'on dira, oui, il y a une récompense pour le juste. Oui, il y a un Dieu qui juge sur la terre. Père, ce n'est pas par haine que je prononce ces paroles, mais par foi et par obéissance à ta justice. Tu as dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Seigneur, agis. Lève-toi comme un guerrier. Défends ta cause en moi. Que ceux qui m'attaquent sans cause voient ta main s'étendre avec puissance. Je prie maintenant avec les paroles du psaume 59, versets 1 à 5. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes sanguinaires. Car les voilà aux aguets de ma vie, des puissants complotent contre moi, sans que je sois coupable, sans que j'aie péché, ô Éternel. Malgré mon innocence, ils accourent, ils se préparent. Réveille-toi, viens à ma rencontre, regarde. Toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations, n'aie pitié d'aucun des traîtres criminels. Seigneur, ils m'entourent sans raison, ils me détestent sans motif, ils complotent dans l'ombre, ils sourient devant moi, mais méditent le mal derrière mon dos. Seigneur, je ne suis pas sans faute, mais dans cette situation, tu sais que je suis innocent. Je viens à toi pour te demander secours, délivrance et justice. Sois mon abri, sois mon défenseur. Je m'appuie maintenant sur le psaume 109, versets 2 à 5 et versets 17 à 19. Car des bouches méchantes et trompeuses s'ouvrent contre moi. Elles me parlent avec une langue menteuse. Elles m'environnent de discours haineux et me font la guerre sans cause. En retour de mon amour, elles m'accusent, et moi, je recours à la prière. Elles me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne trouvait aucun plaisir dans la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Il revêtait la malédiction comme un vêtement, qu'elle pénètre en lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un manteau dont il se couvre, comme une ceinture dont il est toujours ceint.
Seigneur, ces paroles sont dures, mais elles expriment la douleur que je ressens face à l'injustice. Tu es un Dieu juste et saint, et je ne prends pas plaisir à voir les autres tomber, mais je remets entre tes mains ceux qui cherchent à me détruire. Qu'ils récoltent ce qu'ils sèment selon ta justice, qu'ils goûtent à ce qu'ils m'ont fait subir, s'ils ne se repentent pas. Et enfin, je proclame le psaume 137, versets 7 à 9. Éternel, souviens-toi des fils d'Édom, qui, dans la journée de Jérusalem, disaient « Rasez-la, rasez-la jusqu'à ses fondements. Fille de Babylone, destinée à la destruction, heureux qui te rendra ce que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes petits-enfants et les écrasera contre le rocher. » Seigneur, ce psaume exprime la douleur d'un peuple trahi, humilié, détruit. C'est un cri de vengeance, mais surtout un cri de mémoire. Ne laisse pas l'ennemi s'en sortir dans l'impunité. Rends la justice, Seigneur. Et pendant que tu agis, fortifie mon cœur. Apprends-moi à attendre ton intervention. Donne-moi la paix dans la tempête, la force dans le combat et la foi dans le silence. Seigneur mon Dieu, toi qui sondes les cœurs et dévoiles les intentions les plus secrètes, je t'élève cette prière avec confiance. Tu es le Dieu des combats spirituels, le juge juste, le défenseur des opprimés, l'abri des innocents. Je ne veux pas me venger moi-même, car ta parole dit « À moi la vengeance, à moi la rétribution », dit l'Éternel. Romains chapitre 12, verset 19. C'est pourquoi je dépose toutes mes douleurs, mes blessures et mes combats à tes pieds. Je m'appuie sur ta justice divine, non sur mes propres forces. Je refuse de répondre au mal par le mal. Je refuse de nourrir l'amertume, mais je choisis de m'aligner avec ta parole et de prier selon tes psaumes, car ils expriment la profondeur de l'âme humaine dans ses luttes les plus intenses. Seigneur, je pardonne à ceux qui m'ont offensé, non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que je veux marcher libre. Délivre-moi de l'esprit de vengeance, mais ne me laisse pas sans défense. Protège-moi de tout esprit de sorcellerie, de trahison, de malédiction ou d'injustice. Revêt-moi de ton armure, entoure-moi de tes anges, couvre-moi de ton sang précieux. Je déclare avec foi que toute langue qui s'élève contre moi en justice est condamnée, que tout filet que mes ennemis m'ont tendu, eux-mêmes y tomberont, que toute œuvre de ténèbres contre ma vie est détruite par le feu du Saint-Esprit, que la paix de Dieu règne en moi malgré la guerre, que la lumière du Seigneur éclaire mes pas et me garde du danger. Seigneur, manifeste ta gloire dans ma vie, que mes ennemis voient que tu es avec moi, que leurs œuvres soient confondues et que ton nom soit élevé. Je bénis ton saint nom, ô Éternel, et je t'élève, car tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tu es le Dieu des psaumes puissants, tu es le Dieu des délivrances, tu es le Dieu des miracles. À toi seul revient l'honneur, la gloire et la louange, maintenant et pour l'éternité. Amen.